Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Xiaomi Mi Note 10 Lite ve Samsung A71'in dışarıya verdiği ses testine başlıyoruz. Kulaklık testi şu an yapmıyoruz. Kulaklık testini ilerleyen dönemlerde yapmaya çalışacağım. Öncelikle telefonların dışarı verdiği seste herhangi bir ayarı var mı ona bakacağız. Hemen buradan kısa yollardan bakıyoruz. Herhangi bir Dolby Atmos gibi bir seçeneğimiz var mı? Tabii ki yok. O halde şuradan ayarlara geliyoruz ve sesle alakalı bölüme geldiğimiz zaman bakın ses efektleri burada duruyor. Tıkladığımız zaman burada sadece kulaklıkla alakalı ayarlarımız mevcut. Yani dışarı verilen sesle alakalı herhangi bir ayarımız mevcut değil. A71'e bakalım, onda herhangi bir ayar var mı? Evet, Samsung A71'de hemen şurada kısa yollara bakıyoruz. Kısa yollarımızda bakın şurada Dolby Atmos seçeneğimiz mevcut. Fakat kulaklık takılı değilken aktif olamıyor. O halde ayarlara gelelim. Ayarlarda sesle alakalı ne gibi ayarımız var? Ses kalitesi. Evet, bakın burada equalizer ayarları var. En azından bir equalizer ayarı yapabiliyorsunuz. Yani dışarıya verilen seste bile bir equalizer ayarı yapabiliyorsunuz. Ben şu an bunu normalde bırakacağım. Çünkü dinlediğimiz müzik karışık müzikler olduğu için herhangi bir ayar yapmayacağım. Siz kendi zevkinize göre burada ayar yapabilirsiniz. Mesela Mi Note 10 Lite'da böyle bir seçenek yoktu. Fakat 3. parti bir yazılımla bu equalizer ayarlarını Mi Note 10 Lite'a da yükleyebilirsiniz. Yani bu böyle elzem bir olay değil. O halde gelin bakalım bu telefonlar dışarı ne kalitede bir ses veriyor. It came to me. I could be everywhere. I drove my fist tonight. Şu an testi yaptık. Ben notumu Mi Note 10 Lite'dan yana kullanıyorum. Çünkü daha tok, daha gür bir ses veriyor. A71 böyle daha yüksek bir ses veriyor gibi ama çok küçük bir farkla daha yüksek bir ses veriyor gibi. Fakat böyle bir kulak tırmalama gibi bir durum söz konusu oluyor. Yani böyle çok rahatsız edici tabii ki değil. Fakat hani Mi Note 10 Lite'ın yanında biraz daha ya bunda bir enayilik var diyorsunuz. Hani Mi Note 10 Lite olmasa şey diyebilirsiniz ya gerçekten yüksek bir ses veriyor. Güzel de bir ses veriyor. Ama Mi Note 10 Lite'ın hoparlörü falan gerçekten daha güzel, daha başarılı. Umarım videoyu izlerken siz de bu farkı anlayabilirsiniz. Yani benim notum Mi Note 10 Lite'dan yana. Tabii ki bu zevkler ve renkler meselesi. Siz A71'de beğenebilirsiniz. Bu arada ikisinin de ekranı AMOLED ekran. Zaten videoyu izlerken de bunu anlamışsınızdır. Evet dostlar, umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Diğer telefonlarla da ses karşılaştırmaları peş peşe gelecek. İnşallah en kısa zamanda yükleyeceğim. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.